Bercanda boleh ini. Bercanda. Bercanda dulu, bercanda. Jangan gending. Pak Jen. Pas. Barengan nih, jak nasi. Ngesok. Jadi gini, dadi dramanya. Ngesok. Ada jangan suling, Pak, masih kenyal. Ah, sulingnya gini, Pak, Pak, yang wing gitu. Coba. Nah, sulingnya wing gitu. Kedengar gitu. Ulang, ulang. Siap. Siap. Ngesok. Siap, siap, oh. Oh, lama. Oh. Ya, ini kena. Ulang, ulang, deh. Wah, sekali. Mumpung. Siap, siap, dia. Ah, pas. Lama. Lama. Tempo membicara sulang nih. Mesok. Sekarang nih, congah umurnya di dia nih. Jangan, Pak, jangan. Nah, Oleh, oleh, oleh. Oh, gitu. Orang, orang. Mungkin kena. Sing surat? Mungkin surat. Undang, undang, undang. Itu suara gue. Halo, gitu. Hari akéh nak nonton. Hebat, luar biasa. Padahal nak Banjar nak kota, pusat kota di Bali. Tapi kari nyungkemin kari seneng Kendra Magong luar biasa, semeton titiang ring panjang hebat sareng-sareng. Suksma pramana punapi kabar semeton titiang sareng sami panjang becik. Aduh, sing nyak kompak. Punapi kabar sareng sami becik. Ini lah becik butuh. Ayo, ayo. Woi, maselip ya mai sing ngerti, sing ngerti ini jam 6.30, jam 7 belum mulai. Jadi ini sing ada nian sepi. Dagangan sering metakon, dagangan dagangan nak jauh, bukan ini kan senawan. Bapak payu dramanya, payu. Uli dia mau penonton serba rame, mula dasar, mula seni. Nyén sing nawang, panjak Trisakti Pura Dalem, panjak Ratu Ayu, mula seni-seni. Apalagi panjak kangin, konyang setelan. PKK setelan, ada kopi setelan. Pahit-pahit konyang. Sap nyanyi mula pengen. Nih, jadi yang ada penonton saja kewah, apalagi drama gong. Semakin ada drama, semakin sing ada yang balik, biasanya gitu. Akhirnya kesian rame nak balik hebat. Dari kota Jumatnya di Bangli sing ada buku nih gini-gini. Sekan dari desa Bangli kan sing nawang. Coba landang yang ada Prembon, Prembon ajak lima, ada nonton ajak empat. Bangku lanang mau polisi kliang pecalang. Sakit hati di Prembon. Makanya depok dia pun ini makanya hebat bang sing orang kan ajak Bali. Ngiring ajegang seni dan budaya Bali, tapi yang drama kok sing kayak ngupah, sing kayak membalik sama dengan pocol. Ada paling utama. Jadi ini penabuh yang luar biasa, penonton hebat, sound systemnya keren. Ini baru persiapan untuk makan. Langsung pocol atau layak. Dekorasi mantap. WC parfumnya hebat. Keren luar biasa. Terutama WC di kiri. Belum itu di panjang WC-nya. Ganti yang di kiri, wih, hebat bersih. Karena ada isang yang kamu menyelepit batu. Kepuluh itu siapa? Orang kecut sing mangsit sing. Bahkan nak cara jani nak bingung kén saja kén sing. Cara jani bediang nak agak-agakan boleh nak drama ni nak. Niki wau boleh tiang informasi ring tiang niki semeton tiang ring Panjer. Drama niki kanti jam 7 semengan. Yén dia mau pamit kena dosa. Madenda koni. Makanya niki takon dia wau dan semeton tiang Subena, Ade Lolot, aku lagi hebat mendukung seni-seni Bali. Orang dia ada kayak ini bingung ada drama terus ada sing ini. Tapi semakin terus, tapi semakin demen. Nama terus tidak demen. Nah, nah. Wih, ben tepuk. Sulit dia bisa masalah. Ya. Ada pergi nama jempit. Kepala nih, kamu ya lampu. Yang saru sing depok apa? Haluan nih. Awak selem di gelapin ngoyo. Nonton rame. Engken paling. Di tumben ke kota berbeda soleh-soleh. Di Bangli mara dingin, di Bangli mara gesik. Ini nak kebus. Udah tinggal nganggon kaos kaki, nganggon baju kulit. Di Bangli mara dingin, ini nak kebus. Udah nganggon Kén kaos kaki, kén baju kulit. Bener apa? Sing naci kulit benah. Yén cai menyelehkan timpal, menyelehkan memantet, cai. Om Swastiastu. Om Swastiastu. Om Swastiastu. Bungut asan sih. Nih. Cai aja kanti alit-alit masaut lu né perginé lén-lén. Banyak ajak Baliné harus dija tepuk, sedang ngudiang ya harus ngorang Om Swastiastu. Dija ja tepuk. Pernah. Sedang ngudiang ja. Pas. Harus ngorang Om Swastiastu. Oh, iya. Banyak ajak Bali. Cocok. Udah cocok. Jani jang jang. Om Swastiastu. Ngenang jang nih. Lebang, lebang. Lebang. Oh. Ya, lebang kan setengah basah, setengah kering, jang. Maksudnya? Celana basah, kepala kering lah. Dia ngawang orang Om Swastiastu. Oh. Anak rambut sepeda motor, ada Om Swastiastu. Oh, sih, Om Swastiastu, nak tulung. Oh, sing tadi ngawang. Sing ada tongos. Oh, tongos. Nah. Oke. Dia ngawang orang Om Swastiastu, nak menyo ada Om Swastiastu. Engkén awan julung, bebe. Oke, artinya mulai cita-citamu di bidang jadi pemain drama. Liu nak matakon, ada ibu-ibu, ada pemuda, matakon. Sing. Ban, perak cita-citamu di bidang dadi apa? Sing dadi pemain drama, sing dadi pragina. Sing uling sekat tiban lo jane. Hah? Dadi pragina menggadai ke pemain. Bener. Yang sing tercapai cita-citanya. Oh, sing dadi ini cita-citanya? Sing. Oh, dadi dokter. Ah, sing dadi dokter. Oh, dadi polisi. Ya, keluarga polisi ya. Maksudnya? Bapan cang Kapolda. Wih. Dadong cang Polwan. Hah? Bapan cang Kapolres. Wih, berarti keluarga polisi. Keluarga polisi. Men, perak yang polisi udah sih ya. Aku beli cang aja yang polisi. Saya cang maling. Ngawang-ngawang di panjang mulai perak yang polisi. Men, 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 bapan sini polisi. Polisi. Mémé polwan. Polwan. Beka polisi. Polisi. Dadong polisi. Polisi. Berarti perak keluarga polisi. Keluarga polisi. Men, ada yang polisi udah sih ya. Aku beli cara yang polisi. Lain cara maling. Sing maksudnya cita-citanya ujang sing nyak aliang dari lamaran polisi gitu. Nah, itu nak ngomong hati-hatilah di bicara zaman sekarang. Ais. Oh, sing lagi ngawang. Sing hobi. Oh, mana hobinya dia, Bu? Tadi pecalang. Oh, dadi pecalang? Ah. Dia luwung nih pecalang. Yang dadi pecalang, Bang Dawan sih. Ah. Saput sing beli. Hah? Kaman sing beli. Hah? Udang sing beli. Oh, ini sing beli? Adat nih ya. Oh, adatnya beli ya. Oh. Dawan sih adat. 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 A. A. Agama ini melangit agama Hindu. T. Restu ini lan jalanan. A. Awike melangit. T. Tinjakan. Dawang ini awike pang sing luwung bumi panyere. Wais. Iya. Benar, gue calon pecalang, dua. Lakon kini. Iya. Dadi pecalang cang dites mesti lulus. Oh, pecalang mesti tes. Mesti tes di Oh, ada ini mesti tes. Mesti. Oh. Di toke-toke itu. Patuhin. Lulus. Oh, mesti gitu. Oh. Ah, coba jadi pelatih. Pelatih? Ah, jangan jadi pecalang. Bener. Harus sing mana? Bener. Ini pelatih begitu. Oh, gitu bunyinya ini latih kok. Siap, Bro. Ijo ngoyong. Ijo ngoyong ya? Men siap, gitu. Siap dan baris. Oh, siap. Ini pantas mesti lulus sama lengah. Ulang, ulang, ulang. Siap, Bro. Oh, ada mesti kas-kas kes-kes. Itu mesti siap, mesti siap. Ini kas-kas kes-kes. Siap, Bro. Lencang, depan, Bro. Tegak, Bro. Hah? Tegak, Bro. Ih, tidak ada jemput. Gerak. Tegak maju. Jalan. Ada pecalang gelem-geleman gitu. Cang benih apa kemenangan benih? Oke. Ada nggak istilah? Semoyong itu milu nih gitu. Ah, iya, tadi pecalang tuh. Ada singkatan. Ah, oh, iya. Oh, bin mesuang gitu. Oh, tuh, lepri, lepri. Eh, lepri. Tuh. Ini madan pring-pringan. Tadi pring-pringan, lepri, ini pring-pringan. Ini mau ini. Iya. Ada lepri. Oh, karena bunyinya pring. Oh. Ini model. Jani ini tatkala jani bakal nyepi. Hah? Betara makejang, bedul bakal megis. Bener. Jalan ngatur. Hah? Susunan ini, Hah? Bali Agung, mundur. Mundur, Betara mundur. Betara milu mundur, ané mundur, mundur aja ada Betara mundur. Ané mundur, mundur. Men? Betara juga. Tapi motor. Ija ada Betara nampling motor né ngaé-ngaé gitu. Nah. Sesunarénjang dalam Parji. Usah Parji Balé Agung terakhir. Oh. Nyanan Ibu Dalé. Bener. Betara Balé Agung sedumun. Oh. Mapan Ida kar malinggih, masadakan makejang, Pak. Oh, pang sing matulak wali. Oh, yén misalé contoh dadi pecalang jani mumpung ngaba lébri. Ada nak nyebrang di Pura Dalem Panjer, ini kan jani nyebrang. Uli nyebrang. Uli kauh kelanginan. Ah. Nyebrang, nyebrang, nyebrang. Oh, betul ini artinya. Jalan, jalan, jalan. Oh. Jalan, stop, di kaki stop. Oh. Jalan, ada yang jahit. Aman ada nak pacang cegek di Panjer ke nyebrang ke Pura Dalem, kéngkén cara. Udah nomor HP ini, guys. Ah! Dija ada pecalang gitu. Oh, kan nak banyak ini. Misalnya ada nak dadong-dadong nyebrang di Pura Panjer, kéngkén cara. Ah. Ngalen, jangan dikengkeng. Lu pantas masih lulus di pecalang, ada pecalang milih gitu. Sakali cang sing kanggo. Oh, sing kanggo. Jani kéné ngujang. Ah, ah. Jatuh ada di. Bener. Ini lah nyamah. Bener. Jani kopi nyamahnya di, ah, di Petro kopi. Petro kopi. Nah, ada aja. Bener, bener, bener. Lu. Enggak, enggak, enggak. Ayo. Diam, diam. Nah. Bro. Udah dua pun apa? Jeg sedih sang suling. Nak modalin, nak puja wali, lapas pelawatan. Udah magamel menik biu. Be tawang né pas tuang tiba jamu. Tabuh apa adané? Tabuh angklung. Yén tabuh angklung, bu jelas tabuh bangké. Tabuh bangké. Ah. Ané jani ada apa né? Drama gong. Drama gong. Bener. Drama gong misi bangké apa sih? Drama gong biasanya sing misi bangké, tapi khusus di banjar drama gong jadi misi calon bangké. Calon bangké. Ah. Uring panitiané. Nggih. Mani puan doang alih drama gong. Hah? Pang sing ada kang bangké. Mai ke banjar. Ngomong di pendiwatan, eh, penemuh bangsat itu. Tadi timpal saya Bang Muni maksud sini kayak gini, maksudnya kayak gini. Maksud saya? Paman sing terima cang Bang Muni, dia timpal saya Bang Muni. Timpal jelas. Cang nggak timpal. Eh, nggak timpal. Yang sing itu pertama ada drama yang resah, su. Udah sing ada. Awak. Anda dan saya sangat berbeda. Anda manusia, saya pun juga manusia. Pemikiran Anda sama, tapi latar belakang sangat berbeda. Masyarakat banyak masih antusias menampilkan, mengundang apa itu? Kebudayaan seni Bali, drama gong. Penampilan, cai jelema di drone masih masyarakat antusias menunggu penampilan legendnya. Di banjar kan bangké mah tepuk tangan. Lu hebat. Apa lagi? Sing, itu nih gitu, sing gitu. Nak kerja sama. Nyén lah timpal, matakon cang lah timpal. Cai lah timpal. Cang oleh makamel. Oh, cai oleh makamel. Mereka kau main. Kau main. Pengiring dari drama kau. Cang penari. Mengiring. Ada apa? Benar. Banyak kegiatan kata seiring dalam penampilan. Tiga. Tiga. Benar. Cai lah timpal sombong. Sombong aja. Main ke panjer. Hah? Dia ngajak. Ya, betul. Di mobil cangé. Aduh, iya, orang nyemput. Ya, cai sing lah timpal. Iya, orang nyemput. Lék-lék di mobil cangé bareng. Béh, lén beci bareng di mobil cangé. Di muka, di negak. Nyéder, menyesal batis. Cang di garase medem. Karena tahu rasa hormat pada orang tua. Bagaimanapun, saya dikatakan tidak bisa menyelesaikan. Bagaimana kita, Bu? Harus kita ijalin. Boleh kerja sama. Yang cang agat nih semeton Panjer masih tetap kental dengan penampilan drama gong. Lénang juga, kemudian orang bangké, liak, undang. Jangan takut, bari kuat ada di Panjer. Ya, Calonarang, ini yang bangké nah. Takut ada liak di Panjer, ini apa? Sombong sih ngomong. Sing sombong, mula akui penggemar Panjer itu liu. Wah, apalagi ibu-ibu PKK. PKK. Dunia teh, beka wedang, napi-napi dah. Dan napi ada amat dah. Inilah kalau ibu nih baju barak. Apa ibu barak, ibu baju barak? Ibu baju barak, baru ketemu Pedro kesiam ibu. Wah, Pak Pedro. Jangan mobilnya cuma HP, ayo kita selfie. Langsung siaran langsung ibu live. Live di TikTok. Halo guys, ini sama Kak Pedro di Pura Dalem Panjer. Ternyata Kak Pedro nu hidup. Kak Pedro kemarin cuma mulai hebat. Tuh, nang orang gitu. PKK di Panjer mula jegég-jegég. Jegég-jegég. Mapayas doang-doang. Biasa. Parfum ini. Wah, ini bersih-bersih. Bersih. Harusnya cilak harus. Hah? Lak harusnya. Lak, ya? Adi bani coba lak. Adi kada. Ini sing nama Pedro. Legendaris artis tertinggi di Bali, pelawak tertinggi di Bali. Adi duit dok cia bersih. Nah, kalian yang ngalih kurang nih info pilihan pacar PKK di Panjer. Harus cocok. Undangan dua hari nangkat, baturan dua hari nangkat. Sing cara kurangan sini rumah. Jajan kurangan cang. Ngelak-ngelakin hati. Sing ala potongan. Benar. Kén bangkiang. Benar. Kén nyonyo. Kén baong. Jelas, tuh. Ini tuh, dia cang orang udah tersinggung atau ini. Cang, sih. Mumpung aturan ayah. Benar. Yang tekuning aturan ayah. Ini kan boleh ngebangi. Ben mami semangat yang punya. Tadi itu. Yang kuliah kurang. Kuliah, kan mesti bengong. Gua cang artis. Bener. Karena sing cocok. Sing cocok. Saya ada cang. Men. Kuliah. Cang apa? Melah ngomong. Adi bilang ngomong itu. Apa kau kuliah? Tinggal kuliah kan. Jangan malu dong kuliah. Adi gitu. Jangan nyentanu kamu. Jangan ketidik kamu. Oke. Untuk kuliah. Yang cang kuliah baru di rumah. Bisa di tong sampah ya kan, boleh. Melah ngomong. Bersih tahu. Bagaimana berbicara boleh. Saya punya istri pendamping. Ampura dilakukan ibu jero itu. Ibu jero itu baru saya kurang ajar untuk bekerja. Oh, ibu jero itu. Ya, tidak ada masalah. Bagaimanapun jelek, saya punya istri, itu adalah istri saya, pendamping seorang legend, pendamping. Memberikan support pada suami, toh. Nyaruang. Apa? Ketawa, karena sangat sama Pura Dalem Panjer. Ada, toh? Apalagi yang ini magentos anyar. Masyarakat Pasuparti itu aja maju, kan? Aduh. Ini nggak bersabukan, Bu, masih tahu. Oh, cabang yang hebat. Jelas, punya konyak, ini jegég-jegég, ibu-ibu punya kok, ya, sih. Wih, foto, foto, foto. Jangan di situ muncul, udah sama semua. Ada yang cicing rabies. Kiranya. Men, jelas. Hujan nih, gini-gini. Ini jangan foto kulit keribut ini. Kulit keribut. Benar. Dengan wanita. Mungkin sing mula ngaba sabengan Bangli sing mungkin. Bedege ngomong terlalu kuno, anak punya prinsip. Bukan karena sesuatu, bukan, bukan karena ngaba lengis. Yang penting kita punya manusia, punya pemikiran. Ah, kalau cewek-cewek dekat tu, Hah? Kan hanya bermodalkan satu huruf P saja, Hah? Datang ke Panjer untuk menghibur masyarakat penonton malam hari ini. Ah, sangka cewek-ceweknya, Pak. Satu huruf P itu kan? Iya. Oh, jak P itu kan orang. Benar. Oh, bagaimana yang kau berlari, Bang? Si Sumino. Hah? Si Dolon. Benar. Seret, ada cewek lewat. P. Di pompa P. Tabrak motor payu, cang cewek SMA. Pas ngawak, ngomong teori apa orang? Sing ketiga, Maksudnya satu huruf dah lah modal P itu enak. Oke. Lihat cewek, maaf, ampura dari istri-istri. Widang jangan panjang, sampunang bincang di kamu. Melecehkan, melecehkan komunitas, tidak ada, no way. Oh, satu huruf kan? Satu huruf. Hah? Angkal bukan cewek dekat. Halo, Pedro. Modal cang. Halo, cewek. Hah? Modal saya P. P. Pendekatan lebih awal. Jangan main. Oh, pendekatan. Pendekatan. Banyak, Pak. Tak tawang situasi. Oh, yang disebut pendekatan. Pendekatan kalau sudah kita kuasai, saya dengan P. Apa dong? Malu dan pacar, Pak. Manusia hidup apa? Oh, pacaran. Pacaran. Benar. Yang semuanya cewek kan dipanggil pacaran. Pacaran, udah dan dekat ke kuasai, saya dengan P. Apa tuh? Apalagi Apa? Cuma perkawinan. Ajak nganten. Benar. Oh. Cinta sama cinta. Oh, P perkawinan. Ya, kan? Oh, ini nganten sing, ada sing nganten. Tembak dengan P. Apa? Perkosa. Wah. Habis, apa, habis, apa, habis, apa? Ini kamu tadi ke kota. Iya, iya, iya. Wah, di kota, orang di pusat kota, orang yang terdidik, intelektualitas tinggi kok ya. Ada yang di rumah sini di desa kok. Ini zaman jani nak luh dari perkosa ci. Kalau kan ci rakyat, jenderal, boleh hukum. Ngawak zaman jani, zaman jani serba kritis, lah ngomongnya nak luh perkosa. Yang pun nak luh perkosa, tembak dengan P. Polisi. Lawan hukum. Yang pun di polisi ngoyong, tembak dengan P. Penjara. Penjara ci ngoyong. Makan ci sing enak, tidur ci sing enak, lantas ci ngereras terus. Dasar ngereras di penjara, tembak dengan P. Apa itu? Pengabenan. Langsung STT Panjer kangin menggambar, dung, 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 ngayah ke Bangli, dung, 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 macet jalan di Bangli. Wénten napi, Pak? Di Bangli macet, wénten pengabenan. Sira mati, IP. Pedro. Wuh. Wuh, perkosa bungut ngawak. Ya. Dua sih ngomong. Jelas. Legend ke tidak ngomong. Tumben ke Banjar ada ngigel, lamun tu makelon ada ngigel. Yang mati IP, P-nya P terus. Tuh ada nasi kotak di belakang. Ada. Kita semeton Banjar. Benar. Tuh ama. Becang jeng bini. Sombong saya. Lemah di telun, kemudian pedal kena tuh. Pedro mati. Jadi ngomong, jangan takut. Cai di rumah dulu, gedé paling sini, cai di rumah dulu. Cai di rumah dulu. Idang naik nak tua, masyarakat yang menilai. Idang naik nak tua. Ya, jangan di rumah tua, naik cai. Molah cangga. Adi liu, adi liu. Yang penting kan arah. Nah, saat ini punya, punya ngawang. Punya yang ini punya yang bumi ketat, ini bumi tertib, ini punya mendelolot udah arah punya. Wéh, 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 jadi mengalokang. Wéh, Wagung pules duduk. Wagung bongkosong. Duduk. Ini ngawang ini, wéh. Bijak ngawang pules. Udah. Tiang hitung ampé. Mula Dua Agung. Dua Agung makolem, bakat pules, jangan pules. Oh, iya, pules. Oh, makolem. Oké. Men, jangan lanjut. Sing lanjut. Begitu? Nah, jangan rangsang-rangsangan, buduh-buduhan. Benar. Kis ningong ini. Angin kau. Bisa tersinggung. Raga nengki-nengki, jam 2 sing rawan, raga hujan, tersinggung. Oh, pasti tersinggung. Benar. Siap pakai lagu. Asal ada ngomong-ngomong soléh-soléh di luar. Ini di puri, ada lawan. Oke, oke. Di puri, tuh, ada lawan. Siap, dong. Raga ajak dua harus kompak tadi. Oh, banyak raga di bawah. Kompak, oh, pada saat. Benar. Oh, jadi yakin? Benar. Apa keperebutin? Nah. Awak penting. Rakyat, saya kenapa-kenapa, udah kami menjaga. Nah. Bang, nah, kita salah. Nah. Oh, ngerok gitu, dong. Awas, awas aja dulu. Awas, awas aja. Aduh, kolone. Eh, jelema, Ci. Jan jelema, cai nyén, lur, lur. Wéh. Aduh, ngawang-ngawang aji nani ngomong. Hah? Duh. Nyén, Ci. Hah? Adi nyén, men ci nyén. Wéh, ci ngawang-ngawang, ci ngomong nah. Adi ngawang-ngawang, jang jak lu parekan ci selak ngomong nyén. Ih, cicing iku, cicing iku. Ngomong, cicing ngawang lepas, cuma betul. Adi kok, wéh, lu macam-macam. Wéh, ajak lu parekan puri. Wéh, nyén, Ci. Men ci nyén. Cang Gusti Cina. Noleh-noleh bungut cing mang lecet, petang lemah, ya, Mang Ci. Nah. Awas tas bona. Nah. Nyén, Ci, blok, Ci. Oh, waduh. Nyén, nyén, Ci, blok. Nih, wah, kok nih, aduh. Oh, iya, Mang Ci, awas tas bona, awas, awas tas bona. Cang, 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 tas bona, cang, cang. Nyén jaga pahlawan. Waduh, nah, ulung aja lah. Awas, tas bona. Hui. Boné nu dini. Dija ada jelema mabos sera pengit. Asal ada mabos sera pengit, dini dia. Wih, dadi lah nyanyo ya. Wah, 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 wah. Wih, ulas. Bangké dah sebut jadi nah. Wih, ci bangké dah sebut jadi nah. Pasti apa? Sekali-sekali bangun boné, sekali-sekali bangun boné. Deh, gerakné. Ampunang, ampunang terus kénten lain, asampurané kambuh. Awak ci cang sanandang srengéng, ajak ci naik-naik jauh. Niki, niki. Oh, jadi. Ampunang, duka-duka. Niki takut pikiran, Bos. Woi, woi, woi. Mari kita ke sini. Nancuk kan sebenarnya. Aduh, aduh, aduh. Mara dadi ratu ngaé gedé gerak. Tolong. Kenalan lu, kenalan dulu, kenalan lu. Mana sih ya? Pétruk, Pétruk, lu paling lunas. Mana? Ya. Lanjut aja, banyak. Adi galak tuh. Bawang Cina. Oh. Bawang Cina. Nek. Nek. Jadi mumpung sing ada. Kenapa, kenapa? Héi, ayo. Jadi saya cuma itulah. Héi, itu dulu. Macam-macam keris lain tuh, keris lain, bro. Ya, ada, ada. Apa? Eh, batu. Ini aku metatu dong. Ada, ayo, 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 gitu. Ada. Aduh, uluk-uluk raja nih. Barengan buduh, nih raja ini mengong. Siapa? Woi! Ini asuk, asuk, asuk ini lagi. Aduh, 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 aduh. Adé kan, adé. Adé. Ya, musuh lah, ya. Yang ini, ya, ya, ya. Aduh, aduh, aduh. Eh, sakit gedé, boy. Kita berapa nih? Sakit gedé. Yang ini. Nggih. Aduh, aduh. Ba, ba, ba. Nah, nah. Jangan ada, jangan ada. Wah. Sugro, ngawang. Tapi, nah. Kawan kita bayu kancene aja sudah. Aduh, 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 tolong dulu nih. Bebas. Aduh, aduh. Ngeyek, ngeyek, jangan ngeyek. Engkén iki, ada layangan pegang. Nek engkén iki. Pegang. Main. Oh, pegang. Napi wénten, napi wénten. Anu, penting, penting. Nggih, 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 nggih. Da geradak geruduk. Nggih. Nyén geradak geruduk, ya kalulung. Hah? Nyén geradak geruduk, geruduk. Oh, kénten. Wah, kalau tu cang ajak mulai, cang bayun cang cenik. Oke. Dua sing ngalah. Eh, ada apa yang? Ya, oke. Oh, iya, ada yang itu di taman. Oh, di taman. Dia enak pelan, nah. Oke. Dia cing enak pelan, nangkilin adin yang enak menceng, bungutan menceng. Oh, bes-bes bungut cingnya. Oke. Oh. Nah, nah. Ini yang ada. Terus, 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 terus. Ya, ya.